Nin doh thei u hite, nin doh nom nom u. Ngamhao nilhah pha, nang jong nilhah pha, welcome, welcome. Khatvei ana ki live ana kingai ta chu. Hello, thil nadoh nom nom ho nin kidoh thei u ahi, Kuki Tech. Lun na dam dam na. Kamin ong, kamin ahile kei Malsom Vaiphei kahi in, Shillong a um kahi. Shillong a um kahi, look. Shillong, Meghalaya a um kahi in. Hiche ba hi, congratulations. Thank you, thank you. Hiche ba hi ken na katoh ahi in, kanatohna hi Maxwell Organization ahi in. Hiche private ahi in, Jowai branch a dinga hi manager kahi. Napon uva vang chu namin hung kisei jou lou maithei ahi in, ahinla, kipa um lheh in tuni lha a, Kuki channel in live a kibolna hi ani veina ahi in. Ahinla tuni iga seinom u chu hile, mi tampin kamin ho ahilou le ichan chan a ikhat ding ham, namin ipi ham, ipi natoh ham ti ho chan nahet nom jeh uva chu kan sei ahi. Burma KNA ho. Burma a KNA a um ding vang hi katahsan poi. Ajeh chu, phat masa langa chu ana um ahiuvin. 19th century langa chu ana um ahiuvin. Ahinla tulai hi koima Burma sunga KNA um ti hi kihebe talou ahi. Ka kho tahtah hi gasei dinga chu, kei kapenna hi ahile Ngungal lang kho ahi in, Langmai Ching akiti in, tuhin aum tapon, ahinla, chomkhat jouva chu Churachandpur lang Saikot ati langa uva ho kana cheng uvin. Hichea kachen jouva, chomkhat jouva, kei hi kanu len le kapa len te koma Moreh a kana cheng in, Gamnom Veng, ward number 2, tua jong khu kanu aum nalai jin. Atamjo pi hin ihet lou maithei u ahi in, kaloi ho, Moreh a kaloi ho jong khun, kanu len le kapa len khu kanu tahtah a gel u ahi in, ahinla amau khu kanu len ahi in. Ahinla ijakai kalekha simna ho jouse amau khun ina chop mu. Na hichea chu, class 10 kachai phatna Shillong a hi kahung kichon tou a, Shillong a 2006 a pat a kana um ahitai. Tua hi ji le cha kanei ja hitai, kaji kachate toh Shillong a ka um u ahi ti chu kaga seinom hintin. Ka kho tahtah ti chu ahi, hita kasei ma banga chu Moreh a ho kanu len te acheng nalai uvin. Kanu le kapa ho hi Salam Patong ti nahet kha maithei u ahi in, Kamuching, Thoubal District lang kho ahi in, Kamuching kom lang, Salam Patong ho kahi. Ahivanga Salam Patong ho koima kahet lou hi, ajeh chu kei kana gollhan laiya, Moreh atamjo a hi kana um ahi. Democracy ahung um theina ding hi, amasapen a ga kisei le, thingnoi mihon Federal Army ahin phudoh uva ahile, hichea hi lampi khat hung um thei ahi in, ahilou uva ahile, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi nati jiuvin, Aung San Suu Kyi hi ahin lahdoh tokah uva hi, hichea hi ima hi kisei thei be nailou ahi ti jong chu iga sei, iga het ding uva kahin sei hintin. Kachin, Chin le Kachin ho hi nam khat ham? Kachin ti chu achom ahi in, Chin kiti chu achom hi kit ahi. Kachin ho hi China toh border langa ho state anei u ahi in, Chin ho hi ahi ahile Mizoram ho toh kikah a ho border a cheng kit u. Amaho jong hi nam chom hi kit, Chin ho hi aham u jong khu iga ngai ahile eiho a toh hita akikhetna behseh umlou ahi ti chu nahet thei ding uva kahin sei hintin. Adang, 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 adang. Aha, same village. Okay, thank you. Ahivanga ken koima Salam ho kahepoi. Moreh ho vang chu masanga ho chu 2006 masang lang ho chu kahet ahin, ahinla tua ken kan dalha a, chapang chacha ho jong mi jinei chanei gam tauva, kihe gam talou ahi. Tua naga het thei ding uva chu, Pauboi Touthang lasa thempa, amaho loi khu kana het ahin, amaho loi toh khun hita chu kibang lhil lhil kahiuvin, amaho jong khun ahet ahin. Aban le kanu chu, kanu Len kati chu nahet thei pen ding uvin, Pu Solal unu ahi, Pu Solal unu ngel ngel apen bompi ahin, amin chu ahile Chichin ahi. Kipa um e Kai, nang jong live a nahung jao a. Nam sunga nang tovang. Kei sanga ching le them jong tampi um in, nangho jong kei sanga ching le them nahiuvin, ahinla mihem khat kiti chu pan ilah lou teng le, mihem hin ithepna, ichihna ahilou le, ibol theina hi koiman ihet lou ahin, min ihet theina dinga chu ei jong halkhat pontho angaiyin, hoitah a itohna lang langa hi kitup tah a, lunglut tah a toh angai je ti chu kan seinom hintin. Ipi mi nahi ham bro? Vaiphei ho kahi, Romex. Vaiphei Sontah ho kahi. Thadou ham a chu iga sei ahile Sontah ati jiuvin, ikhat na kisei kit teng le Sontak, tak kiti kit hi. Ga sei dinga chu, thinglhang hiche lai a chu bulho lai tah a peng nahi ti ho chu kahi in. Hijeh a chu ka kum chet chu kihelou ahin, ahinla pan aseina a jong chu nasatah a demna ape in, hiche nganei diu ahin. Hiche va hung hu Burma kisei ding ti a chu ahin. Ajeh chu tu chunga hi Burma seh seh boi ahipon, Ukraine atiu jong boi, aban le Iran jong boi kit, America gam a jong khu, iti sei dia, Asia America ti ho, Asia mi ho, America a, hita chu green card muta, amaho citizen hita, amaho khun mi atha tha jeng u ahin, hijeh a khu America tahbeh jong hi boi ahi. No option, bro. Henge, henge. Assam lang ho, ahilou le Manipur lang ho, hi state khat beh deldoh lou vai le chun, eiho dinga hi panmun hi hahsa ahi, ajeh chu eiho itamna pen u hi Manipur lang hi ahin, North East lang hi ahin, muntina hi i um thouvin ahinla itamna pen u hi hiche Manipur lang hi ahi. Kipa um e Kai, kipa um e. Sopi, nakho hoilai ham? Kakho hi kasei ma banga chu Salam Patong a hi kanu le kapa cheng ahin, ahinla kei kaji toh kacha toh hiche Shillong a hi 2006 a pat na kachen ahitai. Kipa um e Mangboi. Salam Patong a hi thum vei bou kahung ahin, Salam Patong a kahet pen chu ahile Paominlal, ama, Paominlal Gangte, ama bou khu kahet ahi Salam Patong a hi. Kuki in hiche Burma boina a pan alah louna hi kisei thei lou ahi, ajeh chu eiho gam tahtah jong ahipon, ahinla masanga chu KNA ho hin Kabaw Valley atiuvin Meitei hon asei u le, Kabaw Valley tiu Namphalong, Tamu area lah khu atup jing u ahin, lhakhat na hi nivei thumvei beh ahi ta chu, Burma sepai ho akap jiu ahin. Tulai hi 2000 ahung lhin a pat na hi, 2000 a pat na vang hi khuti tah a pan alah talou, amaho jong hi India lang joh a hi lunglut uva, India lang joh a hi atamjo pi um ahi tau. Na biography, please. Nahung vai gei jep dan ahin, Julia, Ka biography hi ka min jong kana sei jou ahitan, Malsom Vaiphei kahin, kana gollhanna ti ding ahin, high school kana jona chu ahile Moreh ahin, high school jou a patna hi Shillong a kahung kichonlhah a, hichea hi ji le cha kanei a, hitia hi Shillong, Meghalaya a hi kachen den ahi. Kipa um e. 2012 a chun kei jong Shillong Happy Valley mun a kana um e. Kipa um e, kei jong tu le tu a Shillong a kachenna mun hi Happy Valley, KWS houin lhang ahin. KWS hi ni aumin, khat khu ahile noi langa student ho kikhopna tobanga kijang ahin, ahinla keiho koma KWS khu ahi ahile chun, family ho, sepai pension ho ti ding ham, amaho kihakhopna pen joh ahi. Najinu mel kamu nom uve, lamkai pu. Khatvei le hiche family introduce hi hoitah a kan bol ding ahin, itiham khat a nanghon navet nom uva ahile channel a chu cheuvin lang, video lah a chu ana ve leu chun family tour tukum a January a Christmas aumlou jeh a chu tour a kana cheuvin, kumlui le kumthah kikah ningkum ti ding ahitan, 2020 a chu family tour kachena ho jong chu namu diu ahin, hichea kona chu kajite, kachate ho jong abona alim u jong kakap uva, kavahlena ho jong kan show ahin, hiche chu nana vet thei u ahi. Ahinla tua hi kei office a kachanga kaum ahi jeh a chu abona kan vetsah theilou ding ahi, kei bou kaum ahi office a hi. Sopi, najinu chu Khasi ho hi ham? Ahipoi, kajinu jong hi Vaiphei ho ahi, Neihsial ho ahi. Bro, lungha pan o, na channel hi vetnom aum e, khangtou pi thei. Aban le, hiche nen doh nau hi, hiche Kuki channel a hi news seh seh hi ahipon, tulai hi mo a, Burma a isopi ho chenna aboi jeh a hi Burma chungchang hi atamjo pi ahung kisei ahin, ahinla ken masanga YouTube kana sem dan chu halkhat nahon in dong hi jong leu chun halkhat gasei beng katin. YouTube kana sem til a chu YouTube channel tahtah hi sem ding kati ahipon, ahinla mi tampin, kaloi ho ti ding ham, kasopi ho ti ding ahin, amaho chun WhatsApp ma hiche tobang hi kabol lai le kabol thei pon, iti kabol ding ham tin video kasem jin Facebook ahilou ahile WhatsApp ma kasend ji le MB tam jeh a chu amahon ana mu thei ji pouvin. Ana mu theilou phat uva chu, akisend theilou phat na chu abong bong a hita chu kasend le, aning noh uva le atiuvin. Kan ngaito to le chulai a chu, tulai tobang a khangtou ahipon, hijeh a chu 2017 ha, 19 ha khat lah a chu kana pat ahin. Hichea chu ken YouTube ma kisend hen lang le nana vet thei pen ding ahi tia chu, YouTube kana sem a, Kuki channel tia hi kasem a, hiche Thadou pao a ti ding ahin, Thadou Kuki pao a hi kana sei a. Hita chu amahon ana vet uva hichea kona chu hung kijil ji ahiuvin. Aban ban a hita chu in doh doh le hita chu kana upload load nen ahile. Mi tampi hin hiche jong chu nen seipeh o, hiche jong chu nen bolpeh o tile kabolpeh jing ahin. Hiche kabolpeh a kona chu mi tampin in dong dong uvin. Hita chu kana bol tou tou vin ahile, Photoshop hen lang, Illustrator hen lang, Adobe software ho mong mong khu abona khu kana sei chai ahin, video editing hen lang, photo editing hen lang, mobile repairing hen lang, hicho jouse jong khu ijakai kana bol ahin, ijakai kasem jouse chu ei pao a kana sei ahi, hijeh a chu nanghon jong na vet nom uva ahile, news keuseh hilouvin, itiham khat na editing lang ho, voice hen lang video jong le hita chu nana kivet jing thei u ahi. Oja pu toh mun ong ho jong in update ita mo. Oja pu mun ong ho. Hiche vang chu kahe them poi, nen thudoh chu. Kadoh nei don but nom poi ji. Ipi ha Thangboi hin tha type kit no ajeh chu gang behseh in, ikhat. Kana vet man lou jong hi maithei ahin. Burma a naboi dan le na channel hi nahol thei. Kipa um e. Kipa um e. Bro, computer hi ichan gei jilna nanei ham? Computer hi BSc chule triple ASP atiuvin, animation lang ho jong khu kana chai ahin, kum 3 le keh kana jil ahi. Kei jong kakipah e, Lenneo. Bu kane naipoi, bu kane naipoi, bu hi pung 9 le pung 10 kikah a kaneh jiu ahi nilhah lang hi. E pu eiho Kukiten Myanmar boina chunga pan ilah lou le, jou le Myanmar khu democracy hung hitale, chanvo inei diu ham? Hiche hi, Gogin Haokip. Eihon chanvo vang chu kinei lou ding ahi. Democracy hin mu jongle, itiham khat na Burma a cheng ho, inam chanpi hon pan alah lou uva ahile chun, eiho India a cheng ho chun gam khat a kona gam khat na gam galah ding ti chu hahsa ahi. A hack ho lampang hi kisei ji lou hi Sandy. A hack lampang ho ti chu illegal lampang ho hi khutia kasei nom ji lou ahin. Hijeh a chu halkhat mi a WhatsApp vet ding dan ti ho kan sei ho jong chu, anei hon itiham khat na bon nan bol uva ahile na vet thei lou diu ahi. Chu chu illegal ahipon, legal tho ahin, hijeh a chu kan sei ahi. Kei jong ka donbut chu in donbut o, Siamboi Kipgen, hoilai pen a ipi nin donbut tam. Sopi nang a kona thu le la atamjo kihe ji ahi bouve, damsot in. Henge nang jong ana damsot in, helal. Ipi thu nana sei hitam, kahung e. Hung o, hung o, Bem. Namin le na umna toh. Hiche video hi hin upload ing katin, ahung gei ho chun kamin le kakho ho chu ana nung vet uvin lang, ajeh chu, hiche chu avel vel a hung kisei le hung boi ding ahi. Vaiphei pao jong hin mang ji o. Vaiphei pao nahet nung le man thei ahi. Akhoh poi ahi vanga chu khuti tah a expert kahi lou ahi. Kajinu jong hin asei ji in, kei ana um hih leng nang hi Vaiphei a kona Thadou na kisoh ding ahi tia in asei ji ahi in, ajeh chu Moreh a na ki um ahi. Kan doh nom tah khat aum e. Hin dong o, hin dong o. Oja pu thuso hoilai a nalah khom ji ham? Thuso kalahna ho jong chu ijakai kan share tan, achang le Burma a um isopi hon in send jiu ahin, ahinla tulai hi a Facebook account ho an bon phat uva chu, amaho a kona hi atamjo pi hi akila thei tapon, amasa a video kan upload ho jong chu amahon in thot nu ahin, ahinla tulai hi atamjo pi hi international news ho a kona kalah a, hita chu eiho pao a ihet thei ding uva kan doh ji, kan seidoh ji ahi bouve. Sopi Kuki lah a ei Vaiphei mi um tho a. Ei Vaiphei mi, sopi Kuki lah a ei Vaiphei mi um tho a ti jong chu hoilai a o. Burma a hi eimi ijat jao u ham? Burma a hi seithei ahipon, atamjo pi eimi ho jong hi ga kidong hen lang hile, atamjo pi hi hita chu Burma a kona hung kon ihiuvin. Hijeh a chu eiho jong hi iga kisim tha ahile chun itam a itam tho hi Burma a jong hi kho ijat ham khat hi kigol phei jing ahin border lah a kho. Na channel ho hi radio news nang a kangah tho jing e. Kipa um e. Nang koi ho nahi ham? Kei Vaiphei ho kahi e, Vaiphei ho. Teni Kilong Ask den kichai ana bol. Apoi jep en. Kho apoi, kho apoi. Bro, nanunga chu kap. Nge, nge. Sir, masang lai chun independent ina del uva chun Assam gam a khu Thadou aha mang uve. Thadou. Assam gam hi atheng tah a chu KRA ho ti ding ahi jengin amaho hin ana ha del u ahin, ahinla Assam jong hi aboi aboi um ahin, nam jat chom chom um ahin. Ahinla eiho iga chennau Karbi ho jong khu anatna nasa kit ahiuva, amahon jong state del kit ahiuvin, hijeh a khu boi thim ahi. Hiche lai lah khu, lah sanga chu eiho hin amasapen a state khat hi, Manipur a state khat mong mong hi kimu hen lang hile, hiche va kona vang chu panlah thei hi state le, ti chu, Manipur le Burma hi kilakop thei hen lang. Tau, masanga KNA movement chu hoitah a kijui hen lang le hiche va vang chu alampi um thei ahi. Atamjo pi a jong KNA hon map ajat jat jong ana semdoh tauvin. Hiche chu history a um ahin. Hiche chu eiho dinga anailam pen ahi. Aban le subscribe lou, subscribe bol lou hon message nan bol teng le ki hide ji ahin. Hiche chu donbutna hung kipe lou ding ahi. Vaiphei la ipi ho nahi ham? Sontah ho kahi e, Sontah ho. KIA thingnoi hi eiho Kuki mi pangthou em? Nahet le neihin seipeh o na, please. KIA ho lah a hi apan diu katahsan poi. Ajeh chu, masanga chu eimi thingnoi hon training agabol vai le Kachin a hi training agabol jiu ahin. Ajeh chu thingnoi atamjo pi hi KIA ho hin hita chu training ana pe u ahin. Tua Arakan ati ho loi jong khu KIA noiya training la ahiuvin, aban le Karen ati ho loi jong hi KIA a kona training ana la u ahin. KIA ho hi thingnoi dinga chu alui loi khat ahin. Amaho bou hi mi thingnoi training pe ahiuvin. Ahinla KIA ho lah a hi eiho iga jao kha diu vang chu katahsan poi. Sir, live kavetna hi masapen ahi. Nalai e, ken kipah pi e. Hitabang nan bol doh. Kipah um e, Mangboi. Bro, atpi thei tah khat nahi. Kipah um e, kipah um e, Sinu, Mangte. Kuki umlou ham? Kuki umlou ham, Thadou bou um ham? Myanmar a chu. Myanmar a khu atamjo pi khun Kuki kiti ngam lou ahi, ajeh chu KNA hon ana del lai uva chu Burma sepai hon Kuki kiti popo avet nom lou ahin, hijeh a chu Burma a khu iga lut na hile, tuchan a hi kei jong ka inkote akeh khat hi Burma langa khu cheng loi jong um nalai ahiuvin, Namphalong, Vaiphei veng ti lah ho ahilou le Tamu lah a jong khu dimset ahiuvin. Amaho jong khun eimi popo hi Thadou ati jeng u ahin. Ipi phung hijongle Vaiphei hihen lang, Gangte hihen lang, hita chu Haokip hihen lang, Kipgen hihen lang, ipi hijongle, hita aphung chu akikoi thou un, ajit phat le ajit thou uvin ahivanga chu Thadou tia khu akoi jeng u ahi. Ajeh chu Kuki kiti chu Burma thingnoi ho khun avet nom lou ahi. Jouse kana ven. Pahpi lheh e, tuni hi ipi question bol thei ham? Nanop nop nabol thei uve, question hi nanop nop e ta chu, kei chungchang ti chu, Kuki channel chungchang a nahet nom u aum ahile nin kidoh thei u ahi. Sir, Burma boina a ichan aphah tam? Burma boina hi aboi cheh cheh in, jou langa chu kana sei tan, namu man lou ahile, tunia jong chu Namphalong a eimi ho police pang khat athi kit in. Ama hi a protest lang hita louvin, a police lang ahin, police a pang ahin, amin chu ahile Thong Haogin, Haokip akiti in. Ama hi police pang ahi in, hita chu duty aga chena a protester hon ana kaplih u ahi tia chu tuni pung 1 makhai lah a jingkah lang hichea chu ana kaplih u tia jong chu news akimu kit in. Hiche jong hi da um tah ahi. Protest langa jao talouva, hita chu sepai lang joh a jao kha jeng jong hi, eiho dinga minset um tah khat jong chu ahi in, ahinla lungset jong um tah ahi. Ho chu koi ho, ho na. Ka hethei poi hiche vang chu. Sir Burma boina, na thusei ho hi mi tamtah adin phatchomna um inte kati. Mi poimo tah nahi e. Kipa um e, Tingnu Baite. Sir, Shillong a mun nom ho khu hin vetsah ji o. Kan vetsah ji chu ikhat, phat masa a jong chu Shillong a Kuki kho ti ding ahi jeng in Hmar ho, na Hmar ho, a haosa chu Hmar ho ahi in, Vaiphei jong hita chu Haokip jong cheng ahiuvin, Khatdum kiti, a kho min chu Khatdum kiti a, amaho kho kom lai tah a jong chu fall hoi tah khat a um in, channel a chu ana ve leu chu namu diu ahi in, hichea jong chu eimi phabep khat ka ga che uva, ka loinu unu athina a ka ga che u ahi. Ka loinu palen chanu thina ti ding ahi in, sopi ho khat jong cheng ahi in. Ama abei a jong chu ka ga che uvin, hiche a gam ho jong chu kan kap doh ahi in, na vet nom uva le na vet thei u ahi. Thakhat a sum ijat namu ji em? Hichu kisei thei lou ahi, achang le kitam mu, achang le kilhom mu ahi in, atam, alhom tah a chu 18,000 ti lah ho, ahilou le 23 ti ho hi alhom pen a kimu ji ahi. Burma gamsung hi civil war hung umdoh thei dem? Civil war hung umdoh thei dem hilouva, civil war um ahitai tua hi. Civil war ti ding ahitai. Ajeh chu mipi jouse jong atoh kha ahitan. Protest gabol ho seh seh ahitapon. Protest bol lou ho chan gei ahi. Hita chu masanga Hungary ati ho loi, Rohingya ti ho loi chu, amaho ana bolna banga chu tua hi Karen ho hi kibol ahi in, hijeh a chu civil war hi akipan ti ding ahitai. Hijeh a hi UN in jong tua hi condemn ti chu demna nasatah anei u ahi. Burma a Naga te jong um a ham? Burma a jong hi Naga te tam a tam ahi, Baptist amaho kiloikhomna tampen khu Baptist ahi in. Tamu a jong khu aum uvin, aban le asung langa jong khu Burma kho ni le thum um hile kilom ahi in, ajeh chu NSCN hon training aga bol lai uva jong chu hicho jong chu ana kapdoh jiuvin, ana kive ji ahi. Question dong nom atam e. Hin dong o, hin dong o. Kipa um e, 30K nangho jeh a 30K kimu ahi in, mabana jong hita chu pan ana la jing ute ti chu kahin tep nom nahi ve subscriber ho. Chi police pa chu apil ha. Kithei talou na, I mean, amaho a dinga jong chu asum lo nau hi maithei ahi in, hicho jong chu ga dem jong chu hung dih chet lou maithei ahi in. Ahivanga chu akiven ding chu poimo ahi in. Mi ijat nampi lou hon bon nga a hung jamdoh ta, ama apan teitei jong chu aboina khat jong chu um jong hi maithei in tin. Hoilai tam. Kipa um e. Ahivanga ken nang koi kahi, nang koi nahi kan he lou chula. Sopi Kuki channel nan bol ho hi kana ngah lel lheh ji e. Kipa um e, letcha. Houpu Kipgen, sir, eimite sunga live stream la a vet thei pen le het thei pen nahi e, kan kipah pi val. Kipah um e, kei jong ka kipah e Haopu. Manipur a nang hung kile a, nangma lamkaina a Kuki State. Hiche chan chan vang chu, ei ima kihi lou a, hiche chan chan vang chu, nanghon hita chu pan nana la uva, KKL ahi a, tu le tu a, eimi lah a, hoitah a, social ti chu NGO dan deuh a natong tam pen chu KKL ho hi ahi in, tu le tu a hi KKL ho hi pachat um tah ahi in, aban le, amaho chun, Burma boi ho kithopina dinga, account ho a sum panpi theina 100 200 cha hi jong le panpi theina ti a chu news a jong chu WhatsApp ho vel a jong chu an tahdoh uvin. Hiche ho jong chu, ana kithopi leu chun. Hiche ho chu i panna thei pen u ahi ti chu kan sei nom hin tin. Aban le ka net hoilou ha, iti ha, thakhat khat le message, adim seh seh nin ahung ji nai le ka sim man pon. Som number ka ngaicha e. Ka number, na ngaichat vai le, ita chu FB group ma jong, FB page a jong chu na mu thei u ahi in. Chule, comment nan bol teng u le na phone number hin pe leu chun hiche dungjui a khu tu chan a hi ka channel a video, ipi video hi jong le hiche va khu, a number hin leave ho khu, reply ka bol chet chet na WhatsApp ma kichat jiu ahi in, WhatsApp group jong hi sem ding kiti ahi in, ahin la, halkhat hi situation hi kinga jep ahi in, WhatsApp group hi in sem teng le tua live chat ho banga hi hoitah a brrrr tia hi hung jeng ji in, hijeh a chu ei office a kitou ji ahin, ka office tou jong hi pung 5 chan chan kitou ahi in, hijeh a chu natoh ahung hi teng le ahung kiboi ji in, akive man ji pon. Hijeh a chu WhatsApp sanga chu Facebook a kibol hen lang le hoi jon te tia Facebook ana kibol ahi in. Ahin la, hiche WhatsApp jong chu ihin bol diu ahi. Sir Shillong vohsa. Kipah um e, hung in lang hung ne in. Keiho in a jong hung lhung in. Na nehsah nange Haobem. Chongloi, Haobem Chongloi. Chongloi hoi pute hi kit chu, pute ti chu loinu nute ho lang hi kit chu. Houin ka kai jin. Kipah um e, taona nin geldoh in. Minlal. Pi Singsit bro, eimi ten thil khat abol ji uva achaina le ilou a sum akichai tai ati ji u khu ipi kiseina ham? Hiche vang chu politics ahi in, politics langa hi, lut ding jong hi ka lunga umlou ahi in, ajeh chu, politics a hi ihin lut teng le mihem hina a chu kitahna mong mong hi angai jin, Pathen het angai jin, Pathen ihet lou ahile chun politics a chu nangin jong tua hi min 1000 2000 nan pe le imacha na gel lou mai thei ahivanga a lakh, lakh 50, lakh 60 nan mu teng le na lungthim se thei ahi in, sum hi ijakai, mi suse jong hi, mi sempha jong ahi in, hijeh a chu politics hi kichat um tah ahi, lamkai ho jong hi ga mo oimo jeng jong hi, hung dih thei lou dingin ka gingchai kei gel dan in. KIA kiti hi Kuki ham? KIA kiti hi Karen, Burma ho ahiu. Kuki ho hilouva, Burma thingnoi ho ahiu, Burma nam ho ahiu, Karen kiti nam ho thingnoi min ahi. Karen Independent Army kitina ahi, Kuki hilou. Nangin eipao natho in, nachaten Vaiphei pao atho kaja jep in, Vaiphei nahi diu katahsan. Vaiphei kahi ve, Vaiphei lah a jong sontah ho kahi kit nalai ve. Oven, Kuki. Ha, na video ho hin upload ji o, kana vet ji hi. Kei jong eito sa o. Atong nom ho dinga, keiho tohna a jong hi, kihong jing ahi, ahivanga marketing na thep ngai ahi. Marketing ti chu, ham le pao ho na thep ngai ahi in, Ei Manipur a jong chu 2000 ijat tam khat na chu kahung hi, 2018 ha, 17 ha khat na chu Churachandpur a kahung a, eimi 10 lang hin, 50 lang hin a join ahin, ahinla 50 ho chun Manipur alhasoh nom lou jeh uva chu ball sign ana kibol a, gamdang a natoh nom ahile tia chu, eimi 10 ho hi numei jong pasal jong hita chu kana pui a, hiche lai mun a kana toh bom u ahin, akhenkhat Mizoram a ache uvin, akhenkhat Burma langa jong ache uvin tua hi, akhenkhat anga loi jong um kit ahitai. Ta success na dinga chu thil kiti hi anom umlou ahi, ahivanga chu na thanop uva ahile hiche lai a jong hi welcome nahi jing uve. Itiham khat na keiho company mama Manipur a natoh nom uva jongle phai a Imphal a jong khu office ni aumin hiche a jong khu natoh thei u ahi, kana seipeh thei ahi, kijahtoh thei u ahi. Burma khun democracy hi mole federal kiform ho khun chanvo chan anei thei dem? Anei diu ahi, ajeh chu federal ahin phudoh uva ahile chun, amu diu ahi. Tua Doctor Sasa hon asei ma banga khu Burma khu Burma kiti talou ding ahi, United kiti a, United kiti chu state chom chom kigom khom a pangkhom tina tobang ahin. Hijeh a chu United State of Myanmar tia chu aphu got u ahin. Hijeh a khu mun chom chom a state chom chom ho kipun khom uva tua khu pangkhom a pan ala u ahin. Hijeh a chu federal kiti ahi. Ai, sorry, sorry, sorry. Tam tan e, dimset na hung leng lut nin. Kachate, hiche lai chu kaga sei hei in, kachate khun Thadou pao hetlou piu, tua khu Mangcha Chongloi kiti khat, kapute khat aumin, ama khun halkhat khat ahil ji le neo khat ahin he uvin. Ahivanga khu, ama khun English pao toh, Sap pao toh, Vaiphei pao ti ho khu halkhat bou ahet u ahin, hiche bou chu ahet u ahin, Thadou pao hi ahet behseh lou ahi. Ipi natohna nei ham? Video kan upload jou teng le ana nung vet jeng lang avel vel a isei u chu anom thei tapon. Hello bro, FB group bouseh hilou in Instagram jong mang o. Instagram jong kanei in, Telegram jong kanei in, aban le adang FB ho jong kanei ahi, ahinla hiche chu ka share lou thu ahin, itiham khat na 50K ahung lhin teng le hiche chu hung kijang ding ahin, chule hiche channel jong hi join button ti chu member ho join button hung kibol in tin 50K alhin teng le, hapta khat na khat vei beh hita hi live stream bol a, subscriber ho phatchomna ding ipi ipi ham, tua hi kei bou nei mu thei u ahin, ahinla hiche teng chule a screen jong hi record bol u hitin, online type ma khu, software lang hihen lang, ipi ipi lang hijongle hita chu kihil theina dinga tupna kinei ahin, hiche jong chu 50K alhin teng le ina bol diu ahi. Kuki pa, Kuki pa, kakipah um val e, nang jal a kho knowledge ham. Chom chom, kipah um e, Jangkholam Haokip. Kei jong kakipah e. PUBG na kichep ham? PUBG jong hi aphat phat le hita chu, aboi, natoh ding kinei lou phat le chun loi ho toh kakichep ji a, ahivanga chu, chapang ho ti le hen, gollhang ho toh kichem ji lou ahi, kakicheppi ho khu, kei leng ho bou ahin, amaho toh khun khatvei le nop dinga hita chu kihou nopna a kajah uva kakichep jiu ahi. Y352 watching and only 16 like. Hiche chu, mi khenkhat hi khutia maingal behseh lou online ti chu live a jao ngam lou jong ki um ahi, hetthem angai ji, Gigin Khongsai. Kija question simdoh mong mong hi. Hoilai a chu um kit tam o, Mangkho Thangneo, kamu kit lou hita chu. Abona kan simdoh hei a jongle, abona kan simdoh lou va jongle ngaidam kan thum in. Ajeh chu, achang chang le ka net hi vut tia abon a hung lenglut jeng jin, hijeh a chu kana sim man ji lou ahi. Sopi eimi Myanmar a galjam ho, ei thingnoi ho pan ala lou ham, Moreh jong, ei Kuki thinglhang mi KNO um ho ham, um lou ham. Um chu KNO ho jong um a, tuni a jong chu Kuki Inpi in vil lhahna, Moreh langa, Moreh chu vil lhahna ga nei uvin, Kuki Inpi ho jong ga che uvin, tuni a jong chu lim ho jong an tahdoh uvin, Moreh a ga vilna ho chu. A ga vil lhah u. Aban le ahung jamdoh ho jong hi local a, ta chu society hon kithopina jat chom chom abol uva, kasei ma banga chu sum donna ho jong abol uve ti chu an sei uvin. Nanghon jong na kithopi theina pen u chu 100 200 na nei uva le nanghon jong hita chu na kithopi jing thei u ahi. Kachin Independent Army joh ahi KIA chu. Adih e, adih e. Akhen khat chun question ho chu na mu uva le, hita chu nangho le nangho jong donbutna na het uva le, na kidonbut thei u ahi, kipa um e. Burma thu le thu a channel. Ibola kinga dem, Burma hi mo a ikhat jeh a chu tua eiho mi chenna hi jeh a chu kan sei ahin, channel chu kinga lou ding ahi. Hiche kichai jong le adang hung um ji ahin, software langa, tutorial langa ihung lut kit diu. Tua jong hi mi tampi subscriber lui ho hi alunghang loi jong um ahitai, tutorial na sei tapoi, Burma thu bou bou na sei ati a jong hi alunghang loi jong dimset ahitai. Hijeh a chu amaho koma jong kana sei. Tulha a patna hi video ni in upload diu. Khatna chu thusoh in sei diu, khatna chu tutorial ho in sei diu ahi tia kana sei le, go ang ju a huipi, gopi ahung nun ji le light hi a regular poi, hijeh a chu kan sem thei lou ahi. Current affair lang ho jong chu in sei diu ahi, kho poi in sei diu ahi. Na donbut jou lou. Donbut jou hita lou chu, ahivanga chu ahithei chana kan bol ding chu. Sopi na kihou u chu ngainom a um e, jao thei ham mo. Na jao thei hi a, ahivanga hichea tu chunga ka sei ma banga chu typing bou a donbutna, dohna nen pe thei u ahin, akit teng le ihin bol bol thei uva le 50K ahung lhin teng le chun conference type ma ihung bol diu, khat khat nin jong hita chu nanghon jong subscriber hon jong thu na sei nom uva le na sei thei na diu a ihin ngaito diu ahi. Myanmar News um lou ham tuni. Myanmar News chu tuni Aung San Suu Kyi kan sei chu ahi jengin aban le tuni a eimi thi, police khat athi e tia in sei u chu hiche chu tuni a ding ahi jengin, ajeh chu apoimo behseh kho tia um lou uva le chun hiche chana chu ihin ngah diu ahin, aboi pen chu ahile, 2008 na military hon constitution ana sem u, hiche ahal hah u chu tu chana hi che lha jing nalai ahi. Burma te hin democracy hin mul u le asum value u hi suhlet thei ahung hi dem. Hiche jong chu hung len thei ding ahi. Itiham khat na democracy ahung mu uva, agam ahung develop mai le chun, hiche jong chu hung khangtou tou ding ahi. Luk Hang Sing, Shillong a chu lingdoh lou tam. Ipi ka hethem poi, ka hethem poi, nen theldoh chu. Online earning thu hin sei pha kit o bro. Kan sei kit ding ahi, chu jong chu in bol diu ahi. Bro hung machal jing o, hung hapan o. Boisi Khongsai, kipa um e. Sir, ipi service natoh ham? Private company ahin, Maxwell Organization, ISO certified ahin, hiche va hi, hiche branch a hi kei manager kahi. Sir, hoija kona nahin bol ji ham Kuki channel hi kahet nom e. Tua katouna hi, ka video tutorial ho chu, video masalang ho chu navet vai le namu diu ahin, tua katouna kanung langa doh ho jong hi namu ji diu ahi. Ajeh chu ken office a katou puma hi, itiham khat a office a kichai teng le chava hi kahung tou a, nangho a dinga kahin bolpeh ji ahi. Hita chu official tah a room kanei deh poi. Sir, ipi service na, hoilai chan igei u tam. Boika Minlun, sir, YouTube a kona sum ijat nadoh, naladoh tam, please, nen seipeh o. Abona vang chu ikhat lou ding ahin, ahinla tu le tu a hi lhachenga na ga hisap le chun 23 lah a hisap le chun hijat chu hiding ahi. Tuni eimi hon Burma sepai ho akap ve ti chu thuhet, thutah ham. Hiche vang chu kahepoi, ajeh chu kei Shillong a um kahin, Moreh lang ho hi ka contact naipoi, jou lang le ki contact ding ahin, tuchan a vang chu hiche chan chu kahepoi, ahinla mithi iga seipau hi ama bou chu kihe nalai ahi. Sir, khatvei Manipur in hung in lang hiche channel subscriber meet mang ute. Kipa um e, chu jong chu gon thei ahi. Ahinla, aphat hi hung lut nalai ding ahin, tu kum top lang hile ana veu hitin. Hiche va chu ahung kihung thei le, hiche jong chu hoitah ahi. Hiche jong chu program hoitah ahi. Hi hoilai mun a kon a nahin. Kasei jou tah chu hiche chu. Kon a na. Tua kidong ho jong ahin donbut nalai ding ham. Hei, kan donbut ding ahi, hin sei, hin sei. Bro, Myanmar currency condition in highlight kit o, ngainom aum e. Myanmar currency hi eiho cheng khat khu amaho dinga 20 ahi. Currency chu GDP in apoh hilou ham. Dih tho chu chong chu. Burma sepai ho khun asopi ho khu public lah a pang ngam lou u ham. Sepai khat hina jal a chu order dungjuia chu amaho jong chat ahiuvin ahinla, a insung mi hon jong a support diu vang chu katahsan poi. Burma sepai ho khu sopi hung hapan o, ngainom nom aum e, kipa um e. Next video jong le sum namu jat. Kakai, kipa um e. Kuki channel kahin kineppi lheh jing e. Kei jong kipa e, kipa e. JC Doungel sir kahin support e. Kipa um e, nen support jeh in JC Doungel. Burma thu kichai jong le hin bol jom jing o sopi. Kan bol jom jing ding ahi, Burma thu jeh a chu ipi bol a kinga ding ham, eiho a dinga phachom thu le la um ahile chun hiche chu in pohdoh uva in sei jing diu ahi. Sir, kimuto en lang ipi ham khat beh naducha. Kipa um e, Janglal Haokip, kipa um e. Mangcha Kipgen, Sir, jan hi KPI ban chu. Hiche chu, news chu hi, Mangcha Kipgen nen doh chu, Kangpokpi boina ho chu. Eima local news tampi aum in, amahon jong ahin phon jeh uva chu, amaho kangansei jing ahin, hita eihon, eiho local news a akiphong theilou ti chu, ajah phah lou ho ding ho bou hi, halkhat hung kive a, hiche chu hung kisei ji ahin, hiche chu nana hethem diu ahi. Sir, anom e, nang a kon thuhet di cheng kihe. Kipa um e, Thenlal James kiti, kei jong kakipah e. Live video bol a, A successful pen nahi ti, sir. Keep it up. Kipa um e, Minhao Khongsai. Kei jong ka kipah e. Tiger in jong abol ji chu la. Live ho ipi ipi ham ho abol ji lou. Minlal Haokip. Sir, hita bang channel nan bol hi apha mama e. Kipa um e. Sir, na donbut pipi chu amin jong seiji o. Henge, henge, Lamlun Thangjo, kipa um e, kan sei ding ahi e. Niamneilhing Kips Khongsai. Numei ho phungmin i koi teng le, phungmin ni ni anei jiu chu. Noi a na toh thei lou ma, sir? Toh thei ahi, na nop mo le na toh thei u ahi ka sei chu, hoitah in ngai uvin lang, na toh thei jing u ahi. Myanmar thu hi lunglut a um e, sir. Kipa um e, na lunglut jeh uva chu ken jong pan kan la a, hita chu aban ban cha a kan vetsah ji nahi uve. Helun Lotjem, na pon pan nahi kahin kipahpi. Kipa um e, hung pang jing inge, kipa um e. Sum muna dinga hapan hilou a, na nam mi thusoh nahin tah, nahin hetsah jo ka kipah lheh jeng mu taleu. Tua military hon ami tha ho hi ipi punishment ape diu ham, ape diu vem? Hiche Alex Khongsai in nan doh hi, thudoh hoitah khat ahi in. Itiham khat na kei gel dan a democracy hin mu hen lang le, asepai ho hi dan dungjuia, UN ana kipoh dungjuia chu amaho hi chomkhat vang hi jail a akhum diu ahi. Hiche va chu thu kitan in tin, mi that ho loi ijat jat a thau ham ahilou le, ichan a pan ana lah u ham ti ho chu an vetsui u ngai ding ahi. YouTube course na la em, sir? YouTube course ti tah jong chu, YouTube course tahbeh ti ding jong chu aum poi, ahinla itiham khat na nangin, Ngam Kuki thusim ahi in. Hiche chu, na het nom ai le nin kidoh thei ahi in, aban ban cha a video in sem thei u ahi. Kiphat lam lou hi la nin kidoh thei ahi. Aban le description in na contact ho, WhatsApp group ho, FB page hin jaosah ji o, Minjoy Khongsai Official. Hiche ho hi ahung kijaosah louna hi na hetthem diu ahi in, ajeh chu, M Pau Neo na hi, i hetsoh kei diu ka tahsan in, khangtou dom dom ate, ti chu, aman asei lona pen jong chu a phone number ho, ijakai camera ka cho nom in, hiche a chu hiche va hi nin kithopi thei u hi ti a na pe ai le hiche va kona chu mi ijat ham khat nin, contact ana bol ai le aning kitel behseh a, khangtou dom dom ate ti chu ana seidoh kha ahi in, hiche a chu kan pe ji lou ahi in, ahinla koi tabang, hita na het nom a um ai le comment a nin kidoh thei u ahilou, na contact number u nin pe leu chun hiche dungjuia chu WhatsApp ma, kan text a i kihouto jing thei u ahi. Tu chan a jong hi, mi ijat ham, subscriber ijat ham khat toh hin kihouto jing ahi ti jong chu kan hetsah nom hin tin, aban le na Kuki channel, kan tep nom khat chu, mun chom chom a um i hiuvin, itiham khat na, thu le la i het ho hi Kuki channel a hi report bol ji leu hen. Hita chu, nangho min na jaosah nom u jong le i jaosah thei u, na jaosah nom hih uva jong le jaosah lou uva jong hita chu in phon jel thei u ahi. Hiche chu i kitosot theina pen u ahi ti jong chu kahin tep nom ahi. Mi min silhlou imacha jong kahin sei khapoi, nang le nang insung mi Pathen in, taona Kuki channel machal jing hen. Kipa um e, mi min silhlou. Nang le na insung mi jong Pathen in, hita chu phattheina boh jing tahen. Burma boina a Chinese army ho jong ajao uvin, chuban a mi jong tamtah athat uve akiti adih ahi nadem? Hicho vang hi a proof umlou ahin, ahinla news a kimu dungjuia ti chu, hal khat khat local news ti le hen, local a mihon Facebook a post nauva vang chu, hicho hi masa a chu ana ha kithan tho ahi, mi sniper ho ana kap ve ti ho ana sei lai uva chu, sniper a pang ho chu China ho ahi ti a jong chu ana sei u ahi, ahinla a proof kimu lou ahi. Boboi Vaiphei news ngainom a um kit tai. Burma lam chanchin o. Kipa um in hicho jong chu in sei diu ahi, ahinla tuni vang in sei man lou diu ahi tai. Sir na comment. Hichi hi video lui chu ana ven lang LS Gangte, ka khomin le ka min ho chu abul langa chu ka sei ahin, hichi video jong hi kan upload ding ahin, ana kivet jing in, hichi va kona chu nana het thei, avel vel a kisei le adang ho kidonbut man lou ding ahi. Bro, thu khat ka hin doh thei ding ham? Kan doh thei ding ham o, hin dong o. J Baite. JM Baite. JK Haokip. News hi asao sa jep jep ji o, ka ngai. Kipa um e, kipa um e, JK Haokip, asao thei chana in bol diu ahi tai. Sir pa kipa um e, kipa um e Ngamboi. Halkhat ga kaisuh kit u hitin. Boilin, Lun Boilin, Chongloi, Balno. Sir, ei Manipur langa hin thingnoi jat eiho le ihao lheh uvin, Burma a eimi thingnoi mi umlou ham? Aumpoi, Burma a hi eimi um dingin katahsan poi. Zolen Vaiphei, Pu Burma boina hin bang US hin part alah lou dem? Zolen, je hi vak gen ding a chu US le kagen gol a chu US hi le boi ahi, jeh a chu US te hin Asian American ati ho khu aboipi lai tah u hi, jeh a hi UN in le khutia thutanna neilou jeh chu US hin gam khat a akhut a va mok thak jeng di chu le dik theilou ahi jeh in US te hi le panglou ahiu. Paugin Lunkim, bro, ipi nagel a chule ita YouTube channel hi nan hon ham? Hiche chu amasa langa kan sei tan, Paugin Lunkim, abul lang chu ana ven lang, hiche kan upload jou teng le abul lang chu nana vet thei ahi. Minlun Vaiphei kikhop pan. Kipa um e Minlun Vaiphei. Ni veina ahi te, Minjoi Khongsai. Ka number kan pe chu. Nin inbox o. Kipa um e, kipa um e, nan inbox nange. Hello sir. Na news lah dan hi koi a kon ipi ti nahol ji ham? Chong chu kan sei ahi tan, Henkholen Lhouvum. Hiche chu abul langa chu ka sei tan, ana ve kit no. Hoilang gei tam, hoilai chan kidonbut tam, Foods tia hung lut kit tan. Ka donbut kha lou ho chun, khutia donbut ding nan don vai le abul langa nan comment kit diu ahi te, ajeh chu kei jong ka boi lheh tai. Kipa um lheh jeng in comment tampi ahung lut in. Ji hi da bangcha chan kibol di. Asopi. Mary, Mary, ji hi sotpi kibol lou ding ahi tai, kihai vak ding ahi tai, minute 10 vel chan hung kinga ken tin ji jou chule hung kihai ding ahi tai. Hoija na um ham? Tua hi Meghalaya ka um e, abul langa chu ka detail ijakai kana sei ahi tan, hichea chu nana vet thei ahi. Subscriber lou ho chu comment nan bol vai le, na comment u hide na um in, hijeh a chu subscribe kibol uvin lang, comment hin bol jiuvin, akhuti lou ahile reply hung kibol lou ding ahi. Min, na o aki ngai ngai le ngainom um doh tai. Kipa um e, Minjoi. Ajeh chu kei hi khutia bret tia thusei ho kahi pon, kang cha cha a hita khu um hi kahi in, news kan sei teng jongle complain tampi comment a chu namu diu katahsan in, ahinla ihina khat kikhel thei lou ti jong aum in, gang deuva kisei hen lang le mi tampi jong naboi diu ahi in, ahinla kei in kahina bang tah a kan sei ji ahi. Lucky Dudu, Lucky Dudu. Burma boina hi kangaito to le Third World War kipan ding. Hiche chu, hiche jong chu bailam chu. Ajeh chu UN in pha ati a, ahung kipat louva, gam khat, thakhat na hung mo lut nai le chun Third World War kipan ding. Tua jong hi China in atuh khin khen hi a Burma hi. Hiche India in thakhat na vut aga ti ahile chun India lang toh hiche China lang ho chu khatvei a hung kikhen to kit jeng diu ahi. Lamkai pu hung pon tho jing in lang khat le ni thusei khel ji in, khat le ni thusei ji in hung thase hih in. Kipa um e, Let Khosei Mate. Kipa um e. Nangho nen tilkhou jiu le hita chu hung kimachal ji ahi bou ve. Mangcha Kipgen sir iti dan a UN in Burma boina a pan ala lou ham? Hiche kasei ma banga chu Burma boina a hi UN in jong thu hoitah a nei thei lou hi UN member, permanent member khat in, khat seh seh hilou ni le thum in hita chu condemn ti chu phalna apeh lou jeh ahi UN kipan thei lou ahi. UN kiti hi gam jouse kigop khomna ahi in, gam jouse kigom khom lah a chu akhen khat anop lou teng le boi um ahi. Avetsahna in nangma insunga chu nangin thil khat nabol nom chu nanun phatsah jongle napa naphatsah lou ahile chun hithei lou ahi in. Hiche tobanga chu UN hi ki unite ti chu gam chom chom pankhomna ahi in, khat anop lou teng le adang ho ga pan teitei jong chu organization setna ahi in, hijeh a chu UN in pan amo lah thei lou ahi. Sir, live bol hi apha lheh jing e, aban ban in hin bol ji o. Kipa um e, Minlal Haokip. Helgogin Haokip. Good night, hepu. Damsel in chule viewers jouse jong ka battery abei tai. Kipa um e, mangphan. Hichan nan jao jong chu nachungin kipa thu kan sei ji. M Gabriel Haokip. He o, ka net limit jeh in, o, khoh poi, kipa um e. Hiche jong hi kinga vah ding ahi tai. SK Memo. Ka question la nei donbut pon, news saudom min hin sem ji o, kipa um e, SK Memo. Kan donbut lou ahi poi. Hita chu alhai lele jeh a hi kiboi subscriber kahin bol tai he o. Hung machal jing in. Kipa um e, Mangboi Doungel subscribe nan bolpeh in. Thakhat a hung lut kit ne. Kipa um e sir, pontho in lang hung chal jing in. Kipa um e, kipa um e, Burma. Hichan hin ana ngau hite, ajeh chu phat hi hung sao be tan, tuchan a i live hi pung khat lang ahi tan, hijeh a chu hichan hin ana phatsah u tin. Aban le hiche lai a comment hin bol ho hi, tuni chan a hin bol hi Thangboi Kipgen, sopi, nang jeh in, Eis, ahung lut be kit nalai. Okay, okay, okay. Kipa um in, hiche chan hi Thangboi Kipgen chan hin ana ngau hitin. Aban le phat kit teng le hiche sanga hoi jo a ina kigot diu ahi in, itiham khat na nanghon jong tutorial lang hihen lang ahilou le software lang pang, mobile lang pang ahilou le thu jat chom chom hi jong le het nom le nin kidoh u le hita chu kiphatlam lou hel a nin doh uva ahile, question hung kibol ding ahi in, ahinla legal le illegal chu nahet them diuva kan sei nom hin tin. Hiche video a comment hi tu chunga 30K subscriber lah a iga sei u, ipi tam, random pick hung kibol ding ahi tia ina seinau chu, hichea hi hung kibol ding ahin. Ajeh chu, mun dang ho sang sanga chu hiche video a hi comment tampen dinga jong tahsan um ahin. Hichea kona hi comment bol ho hi hung kipick intin, hiche laiya kona hi winner jong hung kiselect ding, hiche dungjuia chu hung kipe ding ahi. Hichea hung kipe dinga hi a confirm pena chu, Kuki channel in T-shirt jong akisem in, hiche jong chu namu diu aban le. Hiche tobanga cup, Kuki channel in akisem in, hiche Kuki channel logo ahin. Hiche jong hi namu thei u ahi. Hiche teni vang chu confirm a namu diu ahin. Adang se vang chu, aphat dungjuia hung kingaito intin. Hiche chu 40K subscriber ahung lhin chet ni le announce hung kibol intin. Hichea kona chu, pehdohna jong in nei diu. Khuti jah a chu Facebook nga join nan bol teng le phone number ahung kithumna khu hiche khu ahi. Hichea kona khu hoitah a accept nabol lou uva ahile, aboi aboi um ahi tua, tunia jong chu tampi kaga vetna ahile, 200 val lang ahung lut in ahinla 200 val a chu, tamjo pi hin question ho chu answer abol pouvin. Akhenkhat chun phone number jihna a ho chu, kiphat lam a um bouve. Hiche ho, a gari number ho hin pe ahiloule, ka phone number pe ding kajachat bouve ti ho pou najih uvin. Hiche ho chu najachat na ahile chun, hitia chu deny ana kibol ding nahiuvin. Itiham khat na adih chet chet na nahin pe uva ahile, hiche dungjuia chu accept kibol ding ahi. Akhenkhat chu numei min um a, ahivanga amin ahin jih nauva pasal min hin jih loi jong um ahin. Hiche jeh a chu namin u toh, nakum toh, na phone number kithum ahi. Itiham khat na winner nahi a jongle, hiche address dungjuia chu hung kithot ding ahin, contact chu hung kibol na ve toh, contact hung kibol intin hiche dungjuia chu a prize ho jong chu hopdohna hung kibol ding ahi ti chu, kahin seinom hintin. Tuni live a hung jao jouse chunga kipah thu kahin sei hintin, aban le nabon uvin Good Friday chibai avelin kahin bol kit in ahi. Hiche chan chun tuni i live bolnau video chu ana khah taute. Nabon uvin, Good Friday chibai kahin bol kit e, mangpha uvin.